Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Mersi pour gard sa randevou avek nou. Nou konmans avek Nouvel Spor Nasyonal. Lasosyasyon Yachting Sesel in termin son progranm avek konpetisyon finanse par lakonpannyen Cascade Slipway. Byensir, sa konpetisyon parey bann lezot ti annan plizyer kategori. Nou premye reportaz i lo kategori Optimist, kot bann venker ti Yasmine Monty ek Dominique Labrousse. Depi lafen Me, bann konpetiter in an aksyon dan plizyer konpetisyon e progranm i toultan termin avek konpetisyon Cascade Slipway ki son propriyeter Gérard Lafortune ti enn bann atlet water sports en pe lannen pase. Kondisyon ti ideal, zis an deor Providence, pres avek airport osi, e la bann diferan kategori ti bataye. Ankor Optimist ti annan plis konpetiter, 14 zot an tou, fi e garson ansanm. Pour sa dernyen konpetisyon, bann konpetiter ti determinen pour bat Dominique Labrousse, ki'n domin sa kategori sa lannen an antye. An tou ti trwa lakours, e ankor Labrousse ki pou al dan Lezer 4.7 lannen prosenn ti pli for. Labrousse, sanpyon Losean Endyen sa lannen, i pas antet dan premye lakours, se Hervé Lafortune ki ti fini dezyenm e Loïc Doffé trwazyenm. Rebecca Payet, li, ti meyer konpetiter fi, i ti pas katriyenm an zeneral. Ti napa sanzman dan dezyenm lakours, kot ankor Dominique Labrousse, ki osi sanpyon nasyonal sa lannen, ti pli for ki son bann rival. Hervé Lafortune ti ankor pran en lot dezyenm pozisyon devan Loïc Doffé e Jasmine Monty ti meyer konpetiter fi, li ti pran katriyenm plas an zeneral. Labrousse ti kapab asir sa tit avek en dezyenm pozisyon dan dernyen lakours, me i pa ti anvi dezyenm, i ti ankor domin trwazyenm lakours pour li ankor enn fwa fini premye. Sete touzour Hervé Lafortune ki ti pran dezyenm plas deryer Loïc Doffé e Fabio Bertola, dezyenm dan sanpyona nasyonal, ti pran katriyenm plas. Alafen, se avek 3 pwen ki Dominique Labrousse i kapab defann son tit konpetisyon Cascade Slipway. Hervé Lafortune i fini dezyenm avek 6 pwen e Loïc Doffé trwazyenm avek 9 pwen. Lannen prosenn mon pou dan 4.7 e mon'n nobou ranport li avek trwa premye e pour mwan i ase bon. Pour mwan ozordi lakours divan ti ase normal, ti ase favorab, menm si annan de trwa shift, nou ale ti oke. Pour bann fi, pour dezyenm konpetisyon konsekitiv, sete ankor Jasmine Monty ki ti meyer. I ti fini en fwa wityenm, en fwa katriyenm e en fwa senkyenm pour li termin senkyenm an zeneral, me premye pour bann fi avek 16 pwen. Rebecca Payet ti fini dezyenm avek 24 pwen e Stéphanie Lalande trwazyenm avek 29 pwen. Ti ase difisil akoz bann fi ti pe donn mwan en ta konpetisyon. Premye race mon'n perdi pour en lot fi. Apre dezyenm race nou'n lager pour gete lekel ki pou gannyen, mon'n ganny sa dezyenm race. Apre trwazyenm race osi nou'n bezwen lager. Apre mon'n arive, mon'n ganny sa trwazyenm race. Wi, mon satisfe akoz ti vreman difisil pour mwan. And i mon premye konpetisyon Cascade Slipway, so mon satisfe. Touzour dan sa konpetisyon, bann konpetiter pli senior ti partisip dan Laser ki ti ganny divize dan trwa kategori. Alafen, sete Roy Govinden ki ti fini sanpyon an zeneral, me ti osi annan Ryan Alcindor ek Joshua Confait ki ti ranport pri zot kategori. Set konpetiter ti an aksyon dan Laser, me absan ti sanpyon nasyonal Rodney Govinden. Sa set konpetiter ti osi ganny divize dan trwa kategori diferan, sa i standar, radial e apre 4.7. Pour zot osi ti trwa lakours e batay pour ranport Laser an zeneral ti devret ant Roy Govinden e Alan Gilly, ki'n bann rival sa bann dernyen lannen. Premye lakours se Gilly, dan bato nimero 23, ki ti annan bon lavantaz dan kalite divan, la i ti ale pour pran premye pozisyon devan Govinden. Ryan Alcindor, konpetiter 4.7, ti antre trwazyenm an zeneral devan son koleg Scott André. Dezyenm lakours ti ankor batay ant Govinden e Gilly, le de konpetiter ti reste pre avek kanmarad toudilon, me finalman, lo finisyon, sete Roy Govinden ki ti annan lavantaz, i zis arive fini devan son oponan, ki fer Gilly ti bezwen aksepte dezyenm plas. Se Scott André, sa fwa si dan lezer 4.7, ki ti antre trwazyenm an zeneral, swivi par konpetiter Radial, Joshua Confait. Donk, trwazyenm lakours ti desiziv pour Govinden e Julie pour determin venker lezer standar e sanpyon lezer an zeneral. Viktwar pour nenport ti pou konfirm sa. Le de ti ankor kot a kot ziska kot laliny finisyon, me ti ankor Roy Govinden ki ti pas avan pour donn li son dezyenm viktwar konsekitiv. Julie ti bezwen aksepte en lot dezyenm pozisyon. Dan sa trwazyenm lakours, se Ryan Alcindor ki ti fini trwazyenm an zeneral, Scott André ti pran katriyenm pozisyon. Donk, alafen, se Roy Govinden ki fini venker lezer standar, osi byen ki sanpyon lezer an zeneral dan sa konpetisyon devan Alan Julie. Lakours ti ase oke. Premye race mon struggle en pe. Apre, dezyenm race ek trwazyenm race mon adapte kondisyon e mon sail ase byen. So, kontan. E pour lezot de kategori, lezer 4.7, venker ti Ryan Alcindor. Zot ti fini egal an zeneral, zot de Scott André, me Ryan Alcindor ti annan de premye pozisyon e en dezyenm plas, Scott ti annan en premye e de dezyenm. Se Samantha Faure ki ti fini trwazyenm. Konpetisyon ti tough. Ant nou de, Scott premye race ek dernyen race, konpetisyon ti tough. Bezwen lager tou fot ki fer, kapitaliz lo la, ganny lavans. Pour lezer Radial, venker ti Pralinwa Joshua Confait, i ti ranport tou le trwa lakours devan Chantal Hoffman, sel lot konpetiter sa kategori. Lakours ti en pe tough akoz divan ti for, gust ti for, e ti fatige tou. E lafatig ti pe pran plas depi premye race, lekor ti fight tou. Randevou pour bann konpetisyon sailing i lannen prosenn avek en lot progranm byen sarze. Foutbol aprezan, bann aksyon i kontinyen demen dan Lig Premye Divizyon. Apartir 5h30 lo Stad Linite, Saint Louis pou rankontre Red Star Defence Forces, e 7h30 apre sa enn match pou rankont dezyenm divizyon Au Cap kont Saint Francis. E dan Lig trwazyenm divizyon demen, pou annan en match, lekip Zidisyer pou kont SEPEC apartir 6h diswar lo Stad Popiler. Unit Spor pour Tou dan Konsey Nasyonal pour Spor in anonse ki bann aktivite sportif pour bann lorganizasyon travay ki ti pou fer sa Vandredi in ganny anvoye pour lot Vandredi, le 20 Oktob. Ebyen, se la ki mon ariv a lafen nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv e pa bliye gard randevou avek nou lekip demen.